Сывӕллонмӕ кӕсынӕн ӕрвылмӕйы фиддонтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фиддзысты, цалынмӕ сабийыл 3 азы нӕ сӕххӕст уа, уӕдмӕ. Ахӕм закъоны проекты фарс рахӕцыд Цӕгат Ирыстоны парламент. Федералон закъонмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл ӕрдзырдтой абон парламенты советы. Амыдта йӕ Алексей Мачнев. Депутаттӕ ӕркастысты 30 закъоны проектмӕ. Дзырдтой ма хӕсты ветерантӕн уӕлӕмхасӕн ӕххуысыл. Ныхас цӕуы сӕ коммуналон лӕггӕдты фиддонты 5% фӕстӕмӕ дӕттыныл, стӕй сӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм ӕмӕ скъолатӕм ӕмӕ сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн лагертӕм ӕнӕрадӕй исыны тыххӕй. Ӕрныхас кодтой ма артаг ӕмӕ сӕрдӕн ӕрмӕджыты аргъ фӕкъаддӕр кӕныны мадзӕлттыл. Фӕнды мӕ бамбарын кӕнын уый, ӕмӕ ныртӕккӕйы фӕткмӕ гӕсгӕ сывӕллонӕн аз ӕмӕ ӕрдӕджы онг фӕфидынц ӕрвылмӕйы фиддон. Йӕ бӕрц у ныййарджыты мыздӕй 40%. Ныртӕккӕ Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ рахастой уыцы фиддонты рӕстӕг фӕдӕргъвӕтиндӕр кӕныны хъӕппӕрис. Ома, цалынмӕ сывӕллоныл 3 азы нӕ сыххӕст уа, уӕдмӕ сӕ фидын. Мах зӕрдиагӕй рахӕцыдыстӕм ацы закъоны проекты фарс.